exalted, Ram of the free. Great is the love we should have for thee. Family, we should be united whenever we stand. We should be singing thy praises from native land. We should raise up our hearts and our voices on high, so that the hills and the valleys will re-echo our cry. So the blessing and peace will be ever thine own. The land that we love, our Sierra Leone. Blessing and peace, I say, will be ever thine own. Fambul, kushe ɛn kabwɛr, wɛlkɔm to di program Think Talk. Mi na una usual presenter and producer. Mi nem na Shoaib Abbas Kanu. And of course, insay tide program, wi nɔ de luk gladi bikɔs so mɛni layf dɔn go bak na Salon. Wi dɔn bigin lɔs pipul dɛn bak. Ebola nɔ dɔn yet. Naw ɔda flɔdin dɔn kam. Dɔn damej pipul dɛn os, dɔn damej sɔm man dɛn biznɛs, dɔn kil sɔm pipul dɛn. E Salon, ɔltɛm wi na pan bad nɔmɔ, ɔltɛm na bad nyuz. Wi nid fɔ pre, fambul. Dis tin, i dɔn de tumɔs. Dis nɔto tɛm fɔ blem pɔsin. Dis na di tɛm we mi ɛn yu fɔ kam togɛda, mek wi divɛlɔp di kɔntri. Dis nɔto tɛm fɔ blem ɛnibɔdi. Duya de beg una. Una we fashion fɔ politicise ɛnitin we kɔmɔt na Salon. Duya, dis nɔto tɛm fɔ politicise sɔntin. Pipul dɛn de day, una de tek am mek fɔn. Una de politicise am. A nɔ kia if yu de APC ɔ yu de SLPP, bikɔs a nɔ de ɔl ɔda pati, bikɔs dɛn nɔto pati dɛn. Dɛn na tamatis kɔp dɛn. We dɛn nɔto lida. Aw pɔlitikal pati go de, yu, di wan we de as chiaman, na in na di PRO, na in na di sɛkritri, na in na du ɛvritin? So dɛn kayn tin dɛn, mi nɔ de kɔl dɛn pɔlitikal pati. Na jɔs a pressure group we dɛn jɔs fɔm fɔ mek dɛn go de it mɔni nɔmɔ. Duya, mi de beg una. Una nɔ politicise dis tin. Una dɛn pɔlitishan dɛn we de no una de na Facebook. Wi nɔ go kɔl una, wi go kɔl una di virtual politicians dɛn, we una nɔ de ɛgzist in reality. Una de nɔmɔ fɔ brag brag, we di wan dɛn bebe, we de distrɔy di biznɛs, we de distrɔy di kɔntri. Dɛn de, na una de go ɛn brag brag fɔ dɛn. We dɛn gi yu $10, we dɛn gi yu $100, yu se yɛs. Una lɛf una yon kɔmpin dɛn de sɔfa. Yu si de ovasi. Tɛl mi aw mɛni projɛkt dɛn dɔn go wit na Salon? A nɔ tɔk bɔt virtual projɛkt dɛn. A min vivid projɛkt we dɔn ɛmplɔy yɔŋ man dɛn. Una na di sem pipul dɛn we de kritisayz yɔŋ man dɛn na Salon. Ɔ una tink se una bɛtɛ pas dɛn? Lɛ dɛn kam wach sɔm ɔf una, di kayn layf we una de liv. Frɔm wan pɔt to anɔda pɔt, frɔm wan ba to anɔda ba, frɔm wan klɔb to anɔda klɔb, frɔm wan, ɔl dis cannot solve. Mi de beg una, dis na mɛsej frɔm mi yon KTV. A de beg una se, duya, una nɔ politisayz dis flɔd ya. Nɔto tɛm fɔ blem. Na tɛm, i gɛt €50, i gɛt $10, gɛt a we fɔ mek i ebul ɛp di pipul rayt naw dɛn de na stediɔm. Yu tink se gɔvmɛnt go ebul ɛp dɛn ɔl? Yu tink se, ɛn na una tɛm we una de sidɔm ɛn kak. Yɛs, Ebola mɔni, dɛn dɔn it am. Ebola dis, Ebola nɔ dɔn it tide. Di wan we dɔn chɔp Ebola mɔni dɛn. Bɔt Gɔd, i se in yon tɛm. If yu dɔn se na di tɛm dis, na di tɛm dis. Dɛn wan dɛn we dɔn chɔp Ebola mɔni, we dɛn fil se dɛn na smat, we dɛn fil se dɛn na tɛknokrat. Tɛknokrat gɛt fɔ kam pan grev. A wish na una dɛn fɔ bin dɔn klia ɔl. Bɔt di inosɛnt pipul dɛn, na dɛn dɔn sɔfa bak. Una yon pikin dɛn de awt, dɛn de ɛnjɔy. Dɛn de bo dɛn es dɛn, dɛn de tatu. Una de rip di kɔntri mɔni. Yu de SLPP, yu de APC. I don't care. I belong to a party, but the interest of my party doesn't come first. The interest of the country na in kam fɔs. A nɔ kia wetin yu de du. Yu se tɛknokrat, yu lan, yu go skul, dat. So what is the difference between you and the one we de ɔnda? You are the people that are corrupting the country. Una de se una lan, una go skul, but I don't actually look at going to school as a credential for me, no. But the patrioticness insay yu sistɛm fɔ bi nɔmba wan. Na dat de mi de admaya. Una de na Facebook fɔ de post bad tin dɛn. Una de na Facebook fɔ de sɔpɔt bad tin dɛn. Una de bad. Dat nɔto political war front sɛf. Bɔt a wish na una dis wata fɔ dɔn gud. Naw yɔŋ yɔŋ pipul dɛn, skul pikin dɔn de tray fɔ go lan fɔ mek dɛn bak bi sɔmbɔdi. Una de ovasi, una de opin dɛn una mɔt dɛn, una de tɔk bɔku. Se Facebook, Facebook. Na so una tek natin. Una nɔ no natin. Fɔ sɔm man fɔ rayt fayn Inglish sɛf, yu nɔ sabi. Fɔ tɔk am sɛf na dombolo. A nɔ de tɔk bɔt fɔ adrɛs a public way. Una de tɔk bɔku bɔku. Se, how many years yu dɔn spɛn awtsayd? How many projects dɛn dɔn du na Salone? We sɔm man de, una na fɔ sɛl drɔgs dɛn, na una de pan. Bɔt una tɛm go fit klɔk. Bi yu APC, bi yu SLPP. Mi nɔ kia. Yu categorize mi anyway. Mi no se mi na independent man, and I have the right to belong. I belong to a party. But the interest of the party nɔ kam fɔs so. Till another time, fambul dɛm. Dis na KTV. Mi nem na Shuaib Abbas Kargbo. Nɔ fɔgɛt fɔ subscribe to KTV. Just go on YouTube, type KTV Sierra Leone, ɛn yu de si am. Subscribe and comment. Or you go on Facebook, just type Sierra Leone Public Opinion.com. Yu go si am de. Or yu type www.slpublicopinion.wordpress.com. Yu go gɛt mi de bak. Till another time, catch me again. Dis na Think Talk program. Una bye bye.